Lamun bangké majujuk. Eh, penabuh, bangsat you. Yang mana penari legend atau penari junior? Ais. Keturunan liak mara melajah. Nyén bisa ngeliak? Mai jadi amah I Pedro. Ais. Batak ka botol lagi mara. Hah? Kan itu mara parkir, Pak. Itu, Pak. Pak, lawan tuh. Hah? Nyap suruh ngayah ajak ngundang liak, Bin. Wah, sing ngalih gaé. Bener. Timpalé sepat, milu sepat. Kéngkén cak ngin. Ke dalam puri, pang sing paling atman cangé. Barengin ke munah. Wih, ada nak dangdut, oh. Oh, kendang angklung maksudnya. Bener, bener. Suksma semeton Tangga Yuda bersatu. Minab ta wénten penonton sané nglarang aji ugig ané sian luh nerang jana. Wénten aéng sané bisa ngeliak, durus mangkin nampain niki pintonan wénten bangké majujuk. Amah langsung. Apa orang? Bangké angklung. Apa, apa tuh? Ini mara tuh. Rabu angklung. Rabu angklung. Sing ada nélénan tabuh anggon. Sing nak tabuh, adi tabuh belian ci nak penabuh duag-duag menyesuaikan dengan penabuh duag. Duag cang lah timpalé. Cai lah timpalé. Penabuh beduag-duag. Maaf, para penabuh, penabuh dari mana? Ya tanya pada Anda. Buka. Transparan, terbuka sekarang. Anda dari mana? Dari Bali. Bali. Oh. Bang, Bali ini luas tuh, linggah dijo. Berarti Anda terselubung, takut dengan orang tua. Wih. Sebenarnya nak, nak nyaruang ya pragina sing bisa ngigel, muni luung tabuh sing igelang ibune beting, adi penabuh belian ci. Penabuh duag menyesuaikan pragina. Yén cang pesu gencang tabuh nying nying cocok. Pragina ngunap terpaksa angklung gamelan. Sesuai. Woi, cai. Men. Mara pesu. Semangat. Semangat. Benah. Kéngkén tabuhé harus ngredeg. Ngredeg. Yén cang tabuh angklung. Cang matakon kén cai, yén tabuh angklung tuh tabuh apa tau? Yén biasané sané suba majalan, yén tabuh angklung, tabuh sedih, khusus tabuh bangké. Tabuh bangké? Bangké. Yén tabuh bangké, angklung. Angklung. Yén biasané kéngkén. Kéngkén. Asal gambel, oh. Ngigel. Ngigel. Jelas. Ah, cang matakon kén cai. Kéngkén nih. Balik Calonarang. Sai. Sai. Yén ada angklung, ada bangké. Bangké. Tepukin ci bangkéné ngigel. Pang sing pelih ngomong, pesu mungkin tabuh aéngé igelang ibané. Karan ba angklung, tabuh bangké, ada bangkéné ngredeg kéné. Pang sing menyalahi aturan, bertentangan dengan penabuh. Eh, penabuh. Bangsat you. Aman sing demen kén pragina tua. Do angklung gamelangan ah. Eh, sajan do angklung mani Pedro pesu bleganjur gamelan. Oh, main mani bleganjur cekoros bae. Duh kéto anggo, Anda penabuh maaf, Anda tamatan asli kokar jangan tersinggung. Maksudnya kan? Pinter Anda tidak bisa menyesuaikan dengan penari-penari yang mana penari legend atau penari junior. Ais. Ai, mara gamel apa? Ana pajot. Wéh, Nasarudin. Wéh. Bungut traktor ibu. Jelema cicing ibu. Dong enak-enak kena tua kadén ci kéngkén gumi ni dini. Butawan cang nyén sing nawang Bongkasa, apalagi Tangga Yuda bersatu ubud ajak Bongkasa né gumi tenget. Ya ajem-ajeman dengkak dengkik konyang banyak putra sakti dengkik coran ci bangsat. Benar. Gumi tenget ini. Gumi tenget. Lihat. Tangga Yuda. Gua lihat makacakan. Tangga Yuda né tenget. Men. Bongkasa. Men. Tangga Yuda dini. Dawanan danginan. Cang do papa so nah. Ampura pamedak sareng sami. Ampura tiang nikang sombong. Kan ci tumbén cang mai. Cang mau biasa cang. Dong orang asal bengigel Tangga Yuda. Béh, nawegang do dané titiang. Sira sané wikan Anesti ngelus celana, riki wénten bangké. Oh, ada ané lemuk. Anesti neluh nerang jana, ngomong celana, Bu. Apa orangnya? Anesti neluh nerang jana. Ané mana itu? Ngeliak serem. Ngeliak? Benah. Aduh, mesti, aduh, mesti Anesti. Aduh. Nawegang. Dedani. Wewidangan jagat Bongkasa. Nyén bisa ngeliak. Amah I Pétruk. Bus. Ampura, Ida Betara Sakti ngadeg. Suica. Né sekalané ring panjakné saking Bangli. Tumbén suud corona bisa ngayah mai. Kudang tiban coronané, beduang tiban sing polih ngayah. Mangkin titiang ayah. Undang léak tiang. Tiang orang bangké majujuk. Penonton itu hebat. Amah Pétruk atau dua? Alih. Demen ngalih. Bani alih léak. Penonton demen ngalih lih. Hing, alih. Dia negak alih léak. Jadi orang ada léak nyan keturunan léak mara melajah. Nyén bisa ngeliak. Mai jadi tontonan ngayah. Hidup cari sekati katuran diodal. Amah I Pétruk. Oh, oh. Tuh aneh. Terus sing ngerti aja mundur ya undang aja tepuk tangannya sing ngerti. Sing ngerti kan? Mencekan teko liake mai sing mungkin ya tepuk tangan dah mau ci amang lu melengah. Angkal cang bani undang. Apa undang mai cang milu bangkel liak ci. Takut cai. Ci uli Bangli. Cang uli Bangli. Ci takut mati. Gampang. Ngayah. Né sekalané. Sekalané ké nyama braya. Pamedak sareng sami. Prama bela. Bani ngundang liak. Amah Pétruk. Diolas. Aku dah ada liak. Matumpang sia, tumpang selikur. Wadah. Mai liak makejang. Cacing orang yang banjar kéné, banjar kéto. Liak. Wewidangan Bongkasa. Mai jani, tolong. Dengan hormat datang Amah I Pétruk. Jani, jani, Bo. Penonton tuh dua kan. Woi. Penonton tuh dua kan. Tepuk tangan, woi Amah tepuk tangannya. Mati Pétruk, demen. Dorang. Tiang bani ngundang liak. Dorang libat ngamarak nah. Batak ka botol lagi maro. Hei, aku udah ada liak. Mai ci punya, ciné. Cai punya. Punya, ci. Punya. Munyi cai benah. Pirang kén pamedak sareng sami. Ci punya makanya bani ngundang liak. Sing ada punya. Men. Batak pengeng gén. Pengeng ndasé batak sinyut. Ci dong ngundang liak, dini nak liak bu duak-duak di Bongkasa bu terdidik konyang ci mengawal. Liak apa dah? Yén mai liak teka sing mungkin ci amau cang amau. Yén ci bo tua kulit ciné keriput isin ciné bedik ngales amau. Yén mai cang amau bani ci ngundang liak. Oh, ban ci tangan. Men. Sing ada liak, milin. Cara cai, bah, mara kolesterol ciné. Sing ada unduk kéto. Ngomong kan ada liak kamar jani. Tuh mesti orang kita seken mai liak. Ada yang Kang Wang yang ngayah pepolosan tuh mesti ngundang-undang liak. Kita pang makeluan hidup melengah. Mai seken liak bangke nasi mani buang ngigel cil melengah. Tuh. Mani ngundang liak. Men, tawan cang, ci paling ci ngabes sabokan Mangku Teja, telepon ci tuni, mau kang ayah, mani ngundang liak. Mangku Teja. Nggih. Inan léak Bangli né. Cang sing ada sesabukan. Men? Yén cang nu ngandelang suécan nisih. Hah? Cang bani ngundang léak. Léak Bongkasa, teka jani, mai amah Pétruk. Woi. Wanén cang. Mai léak aja. Jani. Adi harus jani? Muné ramé né dudané né, ia bani léak mai. Wah. Berpikir secara dingin, otak dingin. Eh, kan ditu mara parkir. Hah? Kan ditu mara parkir, Pak. Ditu, Pak. Pak lawan tuh. Hah? Nyab suruh ngayah ajak ngundang léak, bin. Wah, sing ngalih gaé. Ya, cai, nemu bangsat, boy. Padahal cang ci wanén ngundang léak, jani diramin nyab di sungai jak dua ngundang léak. Aduh, tuh kéto anggo belauk. Yén cang nak diraminé bani, yén di sungai ampura. Ya, ampura tiang, yén tiang, béh, cang nak nu demen geredak-geruduk, kemu mai ngigel. Ijo ngigel. Wéh, cai milu, cai nutang. Amen ngamah arak, da antak botolné mau kéné, Bu Dadi. Ci lemah lengeh nak onyang, onyang banget telung botol tuh aja onyang ci di didian ngamah sakéné punya lemah lengeh. Kalau ngaturang ayah do nih gitu. Belih, cang amah. Belih. Ané ngemang nyén. Ané ngemang kadén ci belih. Men? Cang kadén ci belih. Men nyén. Itulah persahabatan yang paling utama. Wais. Yang penting bisa mengendalikan diri. Hah? Mungkin banget do onyang amah. Men? Amah abedik, anggon kenel, banyak raga ngigel luung kenehé. Amah bedik bedah kaliter didian cing amah bedik. Wah, cang aliter ngamah. Men botol gedé itu telah ci bin muné lemah lengeh. Cang sing nawang aliter, yang penting asal beteka cek amah cang ya. Kéto luung cangé. Oh, nak matimpal ada. Matimpal. Apalagi jak jero mul luung matimpal. Uli pidan belum kenal. Pak Mul. Mulyasa. Oh. Mulai tukang bapangé. Oh, nyén ada lengkap nih, Mulyasa. Eh, jero-jero Mulyasa nyén. Mulyasa. Mulyasa ada nih. Hah? Mulian. Nyén. Muliana. Hah? Oh, cinu Mulyasa. Mulinya? Muliana. Nah, pin Muliana, Mulyasa yang cang muli, ulian muli, muliané tu biasa tepukin. Anu ada, kalau ketemu cing aja cang, Oh. Ya cing cang. Cai sing pesti luung aja sekegong. Luung timpal. Timpal. Bin jebas mulih, yo ring atuang. Dentang aja ke. Belum sini matimpal. Heh. Ngelek-lek bareng menék montor, mobil jangan tegakin cai. Cang aja sih. Ada sing sekegongé aja. Woi. Dong enak. Sing jana setia kawan matimpal ada. Setia kawan. Timpalnya demen megamel, cang demen ngigel. Oh, mara megamel. Bener, kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik. Bener, nak pementasan. Oke, gamel ango. Ngigel. Jaga harus nodang. Setia kawan. Setia kawan. Bener. Bagus. Eh, sekegong, pinjebas ke Bangli, atuang mana? Cang lén, cang amu mobil. Woi. Cang didian, cang mulih. Iya, contoh benernya generasi ada jadi cara ci senior, contoh generasi nih. Jadi generasi. Setia kawan. Setia kawan. Matimpal. Anak muda. Bener. Bantet lah program. Yén cang kéngkén. Pelih cang. Cang seia sekata setia kawan. Udah cang ngelah timpal uling malu. Ais. Kéngkén timpal cang malu, kéto cang bareng. Oh, bareng. Jelék. Timpal cang jelék cang bareng. Hebat. Melah, timpal cang melah cang bareng. Oh, timpalé melah, bareng melah. Bener. Timpalé sepet, milu sepet. Kéngkén cang ini. Wah. Sing bati cang ya berguru kenci, artinya setia kawan teh timpalé demen, milu demen. Timpalé sepet, milu sepet. Mengkéngkén cang. Oh, meni dolar mati, adi sing mati, ci milu. Mati nih milu, koné setia kawan, timpalé demen, milu demen. Ni dolar 7 tahun yang lalu mati, ci ujang hidup no. Mati nih milu. Dong ada setia kawan. Oh, pertanyaan ci bin. Undang léak bin Bongkasa. Sahabat sakan Oh, gending. Doak ci ngomong. Oh, jelas. Kadén cang sing kemu abané. Muné ci ngidang nu matiang pergina wayah. I Dolar mati. Andi sing bareng mati. I Dolar mati sing moran kincang. Coba moran kincang, oyong lar. Woi. Do mati bareng encang. Stop. Woi. Tuh, mara dolar aku udah timpal cangé berangkat kemu, menggerudukan saling liwat kemu. Ngalih apa kadén alih ke perebutné? Dia panawang. Sing ya kéto nak. Dék, apa kedékan? Sing cang sing gedénan olih ibu itu artinya kéné. I Dolar tuh ngemalunin jani nak bang melinggih kadén ci demen itu. Berpikir makanya. Berpikir, eh? Iya, pemain drama lo konyang itu. Ugasné ada puja wali dalam puri konyang di jeroan ngayah drama gong. Raja gila, hubung. Begitu. Begitu. Gangsar gingsir bung igal. Konyang. Ada, yul. Ocang saling orang cak menggerudukan, saling peliwat ke dalam puri. Apa kadén alih kemu? Cang sing ngerti. Cang ci panawang. Cang penawang, uli pidan cang penawang. Ndak konyang di jeroan ngaturang ayah. Bener. I Dolar di jaba dalam puriné ngeling sigsigan. Karena sing ada ajak ngigal. I Dolar ngeling sigsigan. Mungkin. Ban kéngkéné? Sing ada ajak ngigal. Pang payu jani ngigal harus ci milu kemu. Oh, dalam puri ya. Yén cang kemu nyén tawang cang jeroan. Yén ci aluh tinggal mecelep karena ci bo ngelah orang dalam. Zaman jani sing ngelah orang dalam delikang ibu nih. Mara mecelep ci onyang nyambut, aduh, ling pidan tiang gitu onyang. Yén cang kemu nyén kudu nawang. Ngantos cang. Men masa cang. Inggih. Nawegang titiang ring pamedek sareng sami sané nonton wenginé mangkin. Wis sekan. Titiang matur pinih untat ring iratu, iratu nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang sané nonton wenginé mangkin. Mangkin manten polih matimbang wirasa kacunduk ring déwék titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang. I Dolar sué nyantosang titiang. Pimpinan Ida Betara Suci. Kéné, Blauk. Oke. Bin mani Ida Betara Sati masineb bang cang ayah malu. Budal ada mantuk ke Rangga Yuda Ubud sineb. Nyan bosan budal Ida Betara Sakti. Hah? Ke suang-suang. Hah? Bin mani Ida Betara masineb bin puan cang nyak berangkat. Ledangang, ampurayang. Nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang. Ledang ampurayang saja. Oh. Menawi énten laksanan titiang sané langkungan ampura tunas titiang. Oh, né mara cocok. Malih kalih rahina titiang pacang berangkat. Oh, artiné né mara setia kawan. Balé mati bareng nyusul. Artiné ci nyak mati. Ngundang sing. Men apa idih cang kan? Cang sing idih apa? Sing, masa ci ngemang ajak-ajakan kencang apa idih? Cang sing idih apa, kén cai cang mati pang sing cang bener meratin nyama meratin pisaga pelih. Oh, sing kéngkén. Apa ané ada ukudan cangé muntu kanaban cang? Sing, masa cang sing idin ci apa? Kéwala kéné, mapan ada saran ci kéto. Ke dalam puri. Pang sing paling atman cangé. Barengin kemu nah. Lemah beler. Né lemah beler. Né ci cang mati majakan, yén cang mati nyén tawan cang ditu. Ci mati-mati kén. Angklung bo latihan maru. Berangkat langsung. Cang ajak ci mati, lemah beler. Cang nu séhat, bayu cang nu gedé, nu demen ngaturang ayah. Truna cai. Beneh. Ada penapa? Saja. Cai lah timpalé. Bareng nak tua. Matiang. Anak muda, anak milenial. Jangan sok ego dalam pembicaraan dengan orang tua. Pinter Anda, anak muda, banyak pengalaman. Di tahun zaman sekarang, apa yang Anda bisa mencerna luar biasa hebatnya. Ada nak tua, matiang. Tolong pikirkan dengan otak dingin, tawang. Cai majalan, nganginang, awanang. Oh, nak tua mlikaden, matiang yo. Anda lahir di zaman sekarang luar biasa, punya kelebihan. Cang lekad malunan, kekurangannya ada. Tapi kelebihan itu pasti ada. Anda anak muda, kelebihan Anda pasti ada kekurangannya. Orang tua, kelebihan ada kekurangannya. Anda anak muda, orang tua, tolong kerja sama yang baik. Kelebihan, kekurangan itu isi, saling mengisi, pang pada ngerti tawang. Dadi jelema, da sok ego, mara jelema. Anak muda kok kéné, cang da papasan nah. Nah, malunan lekad, malunan mati, patuh. Koné karuan. Maksudnya? Lekad, malunan, koné karuan, nyuh ijeng. Lain cin nepukin. Taén? Ija ada nyuh ijeng. Nyén ulung to malunan. Mungkin. Bisa pohe ulung to. Lembu lengah. Adi lengah. Nyuh itu konen karuan bungsilé ulung bisa nyuh itu malunan ulung gitu. Poh, apa hubungannya? Di samping punya nyuhé ada poh. Amal awah pohé ulung. Nyuhé bungsil koné karuan. Da kétoang iban. Cang kan sing nawang nanya ruang nyah, cang. Takut sih. Emang? Anang takut, eh? Gumi cara jani. Cang titiang kan pesu sing bani, Mat. Grubug guminé. Ya artinya ba majalan. Labur gentuh ba majalan. Magenep sing ngidang nyodang ané. Apa mangkada? Grubug sing tawang. Sing tawang. Sing tawang raga di lemah pada nih. Adi to kan bekekenaan. Engkén? Grubug guminé nyén makada. Ci jacang nengeng matané. Pang sing orang né makada, né makada pisagané, miagan bukti sing ada nén. Ajan. Nyén ké patut katunasin. Ah, pang sing saling fitnah. Oh, nah, katunasin. Kadén pisaga dajan umah ngétang ternyata sing. Sing, bener. Oh. Pang sing miagan ngawag. Aja, kadén croncong pulu ternyata migrain. Lén. Ajan, kadén kena pepasangan ternyata mah kronis. Ditu pang bisa nguna dika déwék. Jani kéné, cang ajak cing ngaturang ayah. Bener. Dadi parekan. Oh. Di Karang Kepatihan. Bener. Nangkil jani. Dané tunasin. Itu paling belum. Ané kéngkén. Ané kéngkén madan bebeneh bepatuté uli ja tekané ke kéné guminé. Jalan jani. Jani lan tangkil ke Karang Kepatihan. Main dadapan, hadapan. Gamel? Gamelan, Gus. Nang, main, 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 main. Hah? Oh, ayo. Nih, paling. Ah, coba. Jani lang Karang Kepatihan. Dadapan langsung. Anu, yang Karang Kepatihan malu.